Bro insis kitomania, punya Ci yang ogah mandi di keramba? Coba trik ini. Pertama, biasakan jemur dekat keramba tiap pagi. 2 cipratin air pakai sprayer biar dia penasaran. 3 taruh jangkrik di ujung keramba, biar dia mendekat. 4 sabar. Lama-lama juga doyan nyemplung sendiri. Burung juga butuh waktu, yang penting rutin dan sabar ya. Semoga bermanfaat, tetap semangat Dre, salam moncer.